Jotono khulumkha ani Tiprasa, Tipra hasteni lukurokno. Ani mung Pohor Tripura, ani babuni mung Monindra Tripura, amani mung hinkhe Korati Tripura, ani kami hinkhe Rosiabari MK Para hinjago. Ang puilani simi sachiyano, ani je video puila viral khaimani tei waisa ang viral, tei waisa video ma swnamkha. Puila hwnkhe ang 29 tarik Tripura ni Bangalore phaio. Hwnkhe phaite phaite train late ni bagwi ang oko tarik kai thangkha 4 tarik, hwnkhe 6 tarik ni simi ang join rwkha five star hotel o, je MG Road o. Hwnkhe hothat khaiwi corona virus hinwi phaikha, phaiwi oko 22 tarik o All India bandh hinwi khwnakha, je plane bai biman bai gas sarokna hinwi ophuru oko haikhe sao Narendra Modi sao no ophuru stop khaikha chini dukan, chini restaurant. Hwnkhe teini dino chwng call khaikha manager no, bahai video oko de khai dukan de open wngno hinwi, hwnkhe bo sao khaiya. 3 din ni pore hwnkhe chwng mai chana thangkha, obo se chwngno police romkha, obo khe bukha tokha, norok boro ID card rok phunukdi hwnkhe chwng sakha chini ID card joma rwjak okoni oro hwnwi. Oko chini manager ni oro joma rwjak ID card, norok bul, norok Nepal ni, chwng Nepal ya, chwng Tripura state ni se hinwi sakha. Hwnkhe chwng 3 din dhore sa tabuk phano chwng mai mwchaya kho, obo hai borok buwi twiwi chwngno gari o tisakha, hwnkhe gari tisamani pore hwnkhe medical o checking khaina hinwi sakha, hwnkhe hemdi checking khaikha, Nepal o checking khaiwi bini oro corona virus hinwi manjakha, hwnkhe bono boro twlang thangkha, tabuk phano kunu khus pata kwrwi, ano checking khaikha, tamo obo hai talka rogo scan khaio, hwnkhe tei fingerprint nao, tei oro kwbangma tam tam jani khaio, obo hai khaimani pore kiphil rohorkha room o, kiphil rohorwi owner no sao, oborokno 3 ghonta borokno bonchito khaidi bisingo, hwnkhe borok khotrana, borok marketing khaini ta rohordi, hwnkhe bahar o ta nokhordi hinwi sao. Hwnkhe 2 ghonta ni pore chwng owner no call khaikha, chwng obo hai jodi 3 din pore mai chajakya chwngno obo hai sasti rwma salo chwngno phaiwi buthar sisidi hinwi sakha. Chwng obo hai norokno butharya, chwng norokni je police je samani chwng obo hai se ma khaio. Hwnkhe jodi bo police rokno phone khaikha, khaiwi police rok tuphaikha, tuphai tabuk oro tuphaikha ta o Bumaholi o jaga o tuphaikha, ang bo jaga kaham khe manya kho. Oroni oro tuphaiwi, o room bo hamya, oro je o borok bo tongo Adibasi, Hindi wala rok, borok tinjon, ang kaisa, hwnkhe total chwng charjon room o. Hwnkhe mai mwchaya mang 2-3 din, 4 din wngkha, kuno khus pata kwrwi, hwnkhe ang kaisa borokno jotono contact khaikha, hwnkhe ang news rok nukha, YouTube rok nugwi, hwnkhe ang oko o, sorry, Assam o je oko alkaijaknai roknai, borokno phone khai contact nakha, Ajoy Debbarma hinwi, bini oroni ang contact number nawi ang saka, Kok Tripura bai chini khorangni contact number rohorkha, hwnkhe horni 12ta o naharkha, loge loge no borokno ani video khai rohorkha, ang Kok Tripura bai kok sajak, kok sawi kintu obo hai rohordi, chwng jotono norokni bagwi obo hai khainai hinwi sao, kintu ang borokno rohorkha, borok ani video no mane naiya, somoi kwrwini naimaliya na, chini khorang bo somoi kwrwini naimaliya na, hwnkhe ang obo hai khaiwi, obo hai khe oko khata khaiwi, obo hai borok oko kha hwnkhe tei kaisa Gondasora borok je Sir Never Kumar bini YouTube channel o rwi rwgwi obo hai khe borok nukha, ani para ni borok nukha, ani Tipra hasteni nugwi borok 100-200 ta ano help khaiwi ang tabuk se jora borokni help bai chawi tongkha ta, chawi tongo. Oboni bagwi ang teibo sana muchungo ani Tipra rokno, ani okorokno ang je tabuk ano norok okono khaimani, ano norok help khaimani bagwi ang norokno belai khe Hwnkhe tei obo hai khe kuno chwng oro room o lai tongo, kuno sorkarni thani kuno permission, sorkarni kuno help bo manya, kuno bo manya, kuno borok rwna lai hinwi sao, sorkarni mai sopainai, mui sopainai hinwi sao, hwnkhe oko Never Kumar sir joma, Never sir, Never Kumar sir bai bo kok saka, bo bo bai sao, hwnkhe chwng helpline hinwi number kaisa rwkha Never Kumar sir, hwnkhe bono call khaikha, ang kuno obo bai prosason kwrwi, norok prosason Tripura Bhuban no call khaidi hinwi borok tam tam number rwo, number rwkhe cut khai rwo, obo hai khai rwo, hwnkhe chwng samno call khainai, samni sani chwng help sannai. Chini hwnkhe duita media tongmani bo borokno bo chwng Kok Tripura bai chini khorangno khaimani borok bo naiya, hinkhe borokni time kwrwino hotoso naimaya wngkhana, hinkhe ang tini o swrangchati bai ma gwdalkha, aboni kunu sorkar naiya chwngno help manya, tabuk swk jora kunu sorkarni keboni help manya kho, hinkhe chwng 14 tarik jora tabuk 10-15 din upor kai tongkha, kunu chini chanani hoite kunu sahajogita kwrwi, borok police rokbo swngo, norok Tripura ni borok bahai tabuk huda kunu norokni kunu CM hoite norok jekunu sorkar ni government ni oko kwrwi, oko report phaiya, norok chwng bahai khe obo hai ta. Obono ang joto Tipra no sana muchungo je chwng sorkar ni thani help mannai jar khe norok bo chwngno obo hai rwbaidi, chini bagwi kisa help khaidi. Hambai.